Yes. Oily, Stika, Fire. Yeah, easy man. Hallelujah. A ri ṱoḓi maḓi, a ri ṱoḓi stika, ri ṱoḓa ipfi fhedzi nga haya matsheloni. Ndi ipfi fhedzi ḽine ḽa fholisa, ndi ipfi fhedzi ḽine ḽa tshidza, ndi ipfi fhedzi. A si nga maḓi, a si nga oiḽi. Matsheloni hanoni ha vhone vhone vho khou lumelisa hafhanoni ndi Pastor Magogo nga fhasi ha mufarabono vho RR Negota ngeno Pretoria. Ndi khou ṱoḓa uri yo ṱuṱuwedzana nga ipfi ḽa Mudzimu ḽine ḽa vha na maanḓa ḽa dovha ḽa fholisa. Ndi ipfi fhedzi ḽine ḽa vha na maanḓa ḽa dovha ḽa fholisa. Ndi ngazwo ṱhoho ya ṋahasi ndo ḽi vhea nga ndo i vhea nga fhasi ya uri musi vhone vho ṱanzwa nguvho dzavho, musi nṋe ndo ṱanzwa nguvho dzanga, ndi hone ndo wana passport yo tendelwa u yo ḽa muri wa vhutshilo. Ndi yone ndo wana passport yo tendelwa u yo dzhena nga khoro ya muḓi. A vha nga tendelwi u dzhena nga khoro ya muḓi vhone vha songo ṱanzwa nguvho dzavho dza bva tshika. Ndi tshifhinga tsha u ṱanzwa nguvho dza bva tshika. Hu khou ṱoḓea vhatendi vho ṱanzwaho nguvho, hu khou ṱoḓea vhafunzi vho no ṱanzwa nguvho, hu khou ṱoḓea zwivhidzo zwo no khou ṱanzwa nguvho musi ro vhuyelela dzi kerekeni. Ndi tshifhinga tsha ipfi ḽa Mudzimu. Haleluya. Matsheloni hanoni ndi khou nyaga uri yo wana ipfi ḽa Mudzimu buguni ya Yeremia. Yeremia ya 52 ri tshi thoma kha ndima ya 11 fhedzi, ya fumi heneyo ndima nthihi fhedzi. Yeremia 17 verse 10 heneyo nthihi fhedzi yo ṅwaliwa nga u rali dzina ḽa Yesu i ri: Mufhenḓambilu mulingamvalo, mufhenḓambilu mulingamvalo. Ndi nnyi hoyo ane Yeremia a khou mu amba uri ndi ene mufhenḓambilu mulingamvalo? Hoyo o no khou fhenḓa yanga mbilu, hoyo o no khou fhenḓa yavho mbilu, ndi nnyi onoyo ane Yeremia a khou amba ngae ṋahasi? Ndi Yehova wa mavhuthu, ndi Yehova mukona zwoṱhe, ndi Yehova a sa sendelwi, ndi Yehova ane a vha mulilo, ndi Yehova a sa balelwi, ndi Yehova a sa laṱedzi. Haleluya. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri mufhenḓambilu mulingamvalo ndi nṋe Yehova. Ndi nṋe Yehova wa u ṋea muthu zwo fanelaho dzinḓila dzawe. Na zwo eḓanaho zwe a bveledza nga mishumo yawe. Ndi nnyi hoyo ane a ṋea muthu zwo no bvele zwo bveledzwaho nga mishumo yaho? Ndi nnyi a no ṋea muthu zwine zwa tevhedza mishumo ya vhone? Ndi Yehova e eṱhe, a si mufunzi, a si khotsi yavho, a si miyavho, ndi mufunzi, ndi Mudzimu vhone vhaṋe. Vha ri ndi nṋe Yehova ane nda fhenḓa mbilu, nda dovha nda vha mulingamvalo. Haleluya! Kha ri yo u livhuwa ipfi heḽi matsheloni anoni uri Mudzimu vha yo vhonala. Dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha, Murwa wa Mudzimu a tshelaho, Khotsi anga, ndi fhano phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho, ndi ri ndo dzula phanḓa ha vhone, kha vha yo u nnyita tshishumiswa, vha yo amba nga nṋe, vha vhana vhavho vha pfe nga kha nṋe. Nga mahevhedzwa e vhone vha tou a ḓadza ngao, kha vha nnange na meme dza mulomo wanga, uri musi ndi tshi tou aṱama hu bve mahevhedzwa a no bva ḽiṱaḓulu. Muya Mukhethwa kha dzhie ndango, a vhe ene muḓologi a wo ḓologela vhana vhawe. Nṋe ndi tshishumiswa ngauri ndo dzula fhano sa tshishumiswa. Dzina ḽa Yesu Kristo kha u ṋaṋo vhonala vhone kha ipfi heḽi. Ri a vha livhuwa. Amen. Ri khou ṱoḓa uri matsheloni hanoni ri yo ṱuṱuwedzana nga ipfi ḽa Mudzimu ḽine ḽa ri ndi tshifhinga tsha uri hezwi ro vhuyelela dzikerekeni kha ri thome u ḓisedzulusa vhazwalane. Ndi tshifhinga tsha uri ri thome u ḓilungulula uri ro fanelwa naa u sendela ra yo ḽa muri wa vhutshilo. Ro fanelwa naa u vhidzwa u pfi maḽaifa a ḽiṱaḓulu? Kha vha thome u ṱanzwa nguvho dzavho matsheloni hanoni. Hu khou ṱoḓea vhanna na vhafumakadzi vhane vha nga takuwa nga haya matsheloni vha thoma u ṱanzwa dzinguvho dzavho dza bva tshika uri mukoni a zwoṱhe a kone u vhonala. Yehova vha ri, Nṋe Jehova mufhenḓambilu, ndi fhenḓa mbilu ya muthu o ṱambaho, o ṱanzwaho zwiambaro zwawe, ndi fhenḓa mbilu ya muthu we a ṱanzwa nguvho dzawe dza bva tshika. Vha khou ṱoḓa vhanna na vhafumakadzi vhane vha ṱanzwa dzinguvho dzavho dza bva tshika. Ndi vhone Mudzimu vhane vha ri, Nṋe ndi fhenḓa mbilu ya muthu o tou raloho. Vhagai vhanna na vhafumakadzi matsheloni hanoni vhane vha vha na tshililo tsho lilela Mudzimu uri kha vha fhenḓe mbilu yanga, kha vha i fhenḓe Jehova, ngauri ndi a ḓiḓivha. Vha ngafhi nga hano matsheloni vhane vha nga takuwa vha ima vha vhidzelela vha lilela Mudzimu, vha fana na Yeremia we a ri a tshi amba hafha kha ipfi a ri, Yehova vhone mufhenḓambilu, Kha vha ṱole mbilu yanga. Hu khou ṱoḓea munna na mufumakadzi nga haya matsheloni. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, ḽi ri, Mufhenḓambilu, mulingamvalo, ndi nṋe Yehova. A hu na muthu a no fhenḓa mbilu yavho, a hu na khotsi yavho vhane vha nga fhenḓa mbilu yavho. Ndi Yehova Mukonazwoṱhe, ndi Yehova a sa balelwi, ndi ene mufhenḓambilu, mulingamvalo. O ri, Nṋe Yehova mufhenḓambilu, mulingamvalo, ndi ṋea muthu zwo mu fanelaho. Ndi ṋea muthu zwo mu fanelaho, a vha nga zwi wani zwo vha fanelaho, a thi nga zwi wani zwo mpfanelaho ndi songo ṱanzwa nguvho dzanga dza bva tshika. Haleluya! Vha na mushumo hezwi ro vhuyelela zwivhidzoni zwo ṱanzwa dzinguvho dzashu dza bva tshika, uri Mudzimu mufhenḓambilu vha fhenḓe mbilu yanga, Mudzimu mufhenḓambilu vha fhenḓe mbilu yavho, Mudzimu mufhenḓambilu vha fhenḓe mbilu yaṋu. A vha nga i fhenḓi ni songo ṱanzwa nguvho dzaṋu dza bva tshika. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou ri kwengweledza matsheloni hanoni ḽi ri, musi vhone vho ṱanzwa nguvho dzavho, musi nṋe ndo ṱanzwa nguvho dzanga, musi inwi no ṱanzwa nguvho dzaṋu, Nṋe Yehova ane nda ṱola mbilu, Nṋe Yehova ane nda ṱola mbilu yaṋu, nṋe Yehova ane nda ṱola mbilu ya yavho, nṋe Yehova ane nda ṱola mbilu ya tshivhidzo. Mushonga ndi u ṱanzwa zwiambaro uri Yehova vha kone u ṱola mbilu ya vhone. A vha nga i ṱoli yavho mbilu, a vha nga i ṱoli yanga mbilu arali ndi songo ṱanzwa zwiambaro zwa bva tshika nga hetshi tshifhinga. Haleluya! Ndi tshifhinga tsha u ṱanzwa nguvho dza bva tshika uri vha ḓo kona u wana passport, uri vha ḓo kona u tendelwa u yo ḽa muri wa vhutshilo, uri vha ḓo kona u tendelwa u yo dzula magonani a Yesu. Maria o dzula magonani a Yesu ngauri o vha o ṱanzwa nguvho dzawe. Maria o wana mukovhe wavhuḓi, honoyo ha ngo dzhielwa. Yesu o tou bula nga mulomo wawe a ri Maria o wana mukovhe wavhuḓi, hoyo Maria mukovhe wawe ha nga dzhielwi nga muthu, na vhone a vha nga dzhielwi mani vhone arali vho ṱanzwa nguvho dzavho matsheloni hanoni. Haleluya! Wavho mukovhe ndi wa uri Mudzimu vha fhembe nguvho dzavho, vha fhembe mbilu yavho, vha linge mvalo dzavho, vha ri nṋe Mudzimu mulinga mvalo, nṋe Mudzimu mufhenḓa mbilu. Arali vhone vho ṱanzwa nguvho dzavho, Nṋe Yehova a ṱolaho mbilu, nda dovha nda linga na muhumbulo wa muthu. A si nṋe nda ri khou amba, a si Yeremia no khou amba, hafha hu khou amba vhone Jehova vhone vhaṋe. Vha ri nṋe Jehova, arali nṋe na vhone ro ṱanzwa nguvho dzashu, Vhone Jehova vha dzhia ḽiga ḽa u ḓo ṱola mbilu dzashu, vha dovha vha dovha vha lingana mihumbulo yashu. Ndi musi nṋe na vhone ro tenda u ṱanzwa nguvho dzashu dza bva tshika. Haleluya! Ndi khou amba nga Yehova mukona zwoṱhe. Hafha ndi khou amba nga Yehova a sa balelwi. Ndi khou amba nga Yehova nga tshetshi tshifhinga tsha corona. Hu khou ṱoḓea Yehova a tshi khou vhonala vhukati ha shango, a khou vhonala vhukati ha zwivhidzo. Ri khou amba nga Yehova mukona zwoṱhe. Haleluya! Musi vho ṱanzwa nguvho dzavho, kana nṋe ndo ṱanzwa dzanga nguvho, Yehova vho fulufhedzisa vha ri nṋe Yehova ndi a pfufha, vha ri vhone vha ya pfufha, vha ya pfufha muthu vha tshi tevhedza kutshilele kwawe, vha ya pfufha mufunzi vha tshi tevhedza kutshilele kwawe, vha ya pfufha mubishopo vha tshi tevhedza kutshilele kwavho, vha ya pfufha mufumakadzi wa u rabela musi vha tshi khou tevhedza kutshilele kwavho. A vha pfufhi muthu muṅwe na muṅwe a songo ṱanzwaho nguvho dzavho, vha pfufha we a takuwa a dzhia ḽiga ḽa lutendo a ṱanzwa nguvho dzawe matsheloni hanoni. Vha ri nṋe Yehova, nṋe Yehova, arali no ṱanzwa dzinguvho dza vheiwe, ndi a pfufha muthu. Ndi a pfufha muthu, ndi maamba Yehova, vha ri nṋe Yehova ndi a pfufha muthu nga u tevhedza kutshilele kwawe. Na vhone vha khou tshilisa hani vhafho vhukati ha tshivhidzo? Mufunzi wanga vha khou tshilisa hani? Ngauri Jehova vha khou to amba matsheloni hanoni, vha ri vha pfufha muthu nga kutshilele vhani, vha ri vha pfufha muthu nga kutshilele, a vha pfufhi muthu ngauri u na mini. A vha pfufhi muthu ngauri vhone vho pfuma, a vha pfufhi muthu uri vhone vha ḓivhea, a vha pfufhi uri vhone vha femasi vhukati ha vhathu, vha vha pfufha nga kutshilele. Haleluya! Hu khou ṱoḓea vhanna na vhafumakadzi vhane nga ano matsheloni vha vha na tshililo tsho lilela Mudzimu uri vha yo ṱanzwa nguvho dzavho dzi bve tshika, uri vha kone u wana nḓila yo tendeliwa u ḽa muri wa vhutshilo. A vha nga ḽi muri wa vhutshilo vho arali vhone vha sathu ṱanzwa nguvho dzavho dza bva tshika. A ni nga ḽi muri wa vhutshilo sesi arali ni sathu ṱanzwa nguvho dzaṋu dza bva tshika, ngauri vha ri na pfulufhedziso. Mudzimu vho ri fulufhedzisa, riṋe ri vhathu vha pfulufhedziso baba. Haleluya! Vha ri musi ro ṱanzwa dzinguvho dzashu. Vhone vha ya pfufha muthu, vha ya pfufha muthu vha tshi tevhedza kutshilele kwawe, vha tshi tevhedza kutshilele kwawe, vha tshi tevhedze kuambele kwavho, vha tshi tevhedza zwoṱhe zwine vhone vha ita zwi re zwivhuya. Haleluya! Vha ri, Nṋe Jehovha, arali na ṱanzwa dzingubo dzaṋu, nṋe Yehova ndi a pfufha muthu ndi tshi vhona, ndi a pfufha muthu nda mufha, ndi pfufha muthu nga zwe nga he zwa tea mushumo wawe. Nga he zwa tea mushumo wawe. A vha vha pfufhi vhone mushumo wavho tsho ri tsho be shangoni vha takadza. Vha gai vhatendi vha ano maḓuvha? Ri khou ṱoḓa vhatendi havhaḽani vha kale vhe vha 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 tshi gonya dzithavhani vha yo lilela Mudzimu. Ho sala vhatendi vho ri tshebe shangoni matakadza. Hu khou ṱoḓea vhatendi vhane vha nga takuwa nga haya matsheloni vha tshi itela u pfufhiwa nga Mudzimu. A vha nga vha pfufhi vhone. Vha ri ndi pfufha muthu nga he zwa tea mishumo yawe, vha pfufha vhone nga he zwa tea mushumo wavho, vha pfufha nṋe nge zwa tea mishumo yanga. Vha khou shuma zwifhio vha hafho vhukati ha tshivhidzo? Ni khou shuma zwifhio ni hafho vhukati ha muṱa waṋu? Kana ni ri Mudzimu ri mu wana kerekeni fhedzi? A si tshifhinga tsha u ṱoḓa Mudzimu kerekeni, ndi tshifhinga tsha u mu ṱoḓa hafho hune vhone vha khou tshimbila, hanefho he vhone vha dzula hone, vha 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 khou vha tea u mu ṱoḓa hanefho, hanefho he vhone vha dzula hone, vha tea uri Mudzimu a wanale hanefho. Haleluya! Ndi tshifhinga tsha u ṱanzwa nguvho dzashu uri Mudzimu a kone u ri pfufha zwi tshi tevhedza zwe riṋe ra zwi ita. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou kwengweledza nṋe na vhone matsheloni hani uri Mudzimu ndi nṋe Mudzimu mufhenḓambilu mulingamvalo, ndi nṋe Mudzimu ane nṋe nda ṋea muthu zwo fanelaho nḓila dzawe. Ndi nṋe Mudzimu ane nṋe nda ṋea muthu zwo fanelaho kutshilele kwavho. Ndi nṋe Mudzimu ane nda ṋea muthu ndi zwo fanelaho kuambele kwavho. Na vhatendi vha ano maḓuvha ri a ri tsha ofha na musi ri tshi amba, ri vho sokou amba tshiṅwe na tshiṅwe. Ndi tshifhinga tsha uri vha lingulule musi vhone vha tshi tou aṱama mulomo, vha khou tea u thoma u ḓilungulula uri Mudzimu a ḓo kona u vha pfufha mani vhone. Ha nga vha pfufhi vhone vha tshi kha ḓi tou vhudza muthu vha ri hafho he na dzhena ngaho ni bva ngaho, hafho he na dzhena ngaho ni ṱuwa ngaho. Haleluya! Hu khou ṱoḓea mutendi ane a ṱanzwa nguvho dzawe matsheloni hanoni uri Mudzimu vha ri nṋe Mudzimu ndi pfufhaho muthu, nṋe Mudzimu ndi ṋeaho muthu ndi tshi tevhedza dzinḓila dzawe. Nṋe Mudzimu ndi ṋeaho muthu zwi eḓanaho zwe a bveledza nga mishumo yawe. Zwi tea u eḓana mushumo une vhone vha khou shuma, uri vhone vha rabela lungana nga ḓuvha, uri vhone vha ita mini nga ḓuvha. Vhunzhi ha vhatendi vha dzhia uri thabelo i wanala kerekeni. Ndi tshifhinga tsha uri vhone vha takuwe uri vha kone u pfufhiwa. Vha tea u dzhia ḽiga ḽa uri mishumo yavho i fhambane na vhathu ya shangoni, uri mishumo yavho i fhambane na hezwiḽa zwa kale tsha u be shangoni matakadza. Ndi tshifhinga tsha u ṱoḓa Mudzimu hetshi, ndi tshifhinga tsha u tendelwa uri vhone vha takuwe vho ḽa muri wa vhutshilo. A vha nga ḽi muri wa vhutshilo vhone vha tshi kha ḓi ri tsho be shangoni matakadza. A vha nga ḽi muri wa vhutshilo vhone vha tshi kha ḓi vha vho fara muṅwe muthu nga mbilu. A vha nga ḽi muri wa vhutshilo vhone vha tshi kha ḓi gosipa vhukati ha tshivhidzo hetsho. A vha nga ḽi muri wa vhutshilo vhone vha tshi kha ḓi amba nga ṅwana wa miyavho. A vha nga ḽi muri wa vhutshilo vha tshi kha ḓi amba nga mudzulatsini ngavho. Haleluya! Mudzimu vha ri ndi nṋe Mudzimu, ndi ndoṱhe, ndi Mudzimu wa vivho, ndi Mudzimu ndi sa ṱoḓi u ṱanganyiswa nga zwiṅwe zwithu. Arali vhathu no pfesesa muimbi hafha a tshi ri ndi Mudzimu fhedzi ane ra nga mu vhidzelela matsheloni hanoni, a si nga maḓi, a ri mu vhidzeleli nga maḓi, a ri mu ṱoḓi nga oiḽi, ri mu ṱoḓa nga u tou gwadama ra mu rabela ri tshi khou tou ḓi ri tshi khou ḓi ṱukufhadza phanḓa hawe, ndi hone ri tshi ḓo tendelwa u yo ḽa muri wa vhutshilo. Ndi yone nṋe na vhone ri tshi ḓo tendelwa u vha maḽaifa a ḽiṱaḓulu. Ndi yone vhone vha tshi ḓo tendelwa u amba uri nṋe ndi mukhethwa. A vha nga tendeliwi vhone vha songo ṱanzwa nguvho dzavho dza bva tshika. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou kwengweledza nṋe na vhone matsheloni hanoni ḽi ri, Mufhenḓambilu mulingamvalo. Ndi nṋe Yehova. Mufhenḓambilu mulingamvalo ndi Yehova fhedzi. A si khonani yavho ane a nga linga mbilu yavho, a si mufunzi wavho ane a nga linga mbilu yavho, a si vhabebi vhavho vhane vha nga linga mbilu yavho. Ndi mufhenḓambilu, ndi Yehova a eṱhe. Uri ndi nṋe mufhenḓambilu mulingamvalo, ndi Yehova a eṱhe, ndi Yehova wa vhavhuthu, ndi Yehova a sa shanduki wa ṋahasi na matshelo na ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Ndi Yehova a sa shanduki. Haleluya! Uri ndi nṋe mufhenḓambilu mulingamvalo, ndi nṋe Yehova ndi ndoṱhe ane nda ṋea muthu ndi tshi tevhedza zwo fanelaho nḓila dzawe. Ndi nṋe ane nda ṋea muthu zwi fanelaho dzi nḓila dzine a khou tshimbila khadzo. Ndi nṋe ane nda ṋea muthu zwo eḓanaho zwe a bveledza nga mishumo yawe. A si muṅwe muthu ane a nga vha ṋea ni, ndi Yehova a eṱhe. A si mufunzi wavho ane a nga vha ṋea ni, ndi Yehova a eṱhe. A si vhabebi vhavho vhane vha nga vha ṋea ni, ndi Yehova fhedzi we a tou ri fulufhedzisa ngauri ri vhathu vha fulufhedziso. Mudzimu kha vha yo vhonala matsheloni hanoni, vha yo dzhenelela ḽifhasi we. Ndi tshifhinga tsho ri ime nga milenzhe ri lilele Yehova, ri ṱanzwe dzinguvho dzashu dzi bve tshika, uri ri ḓo kona u tendeliwa u yo ḽa muvhuso wa ḽiṱaḓulu, uri ri tende u yo tendeliwa u yo ḽa muri wa vhutshilo, uri ri tende u tendeliwa u dzhena nga khoro khulu ya muḓi. Haleluya! A vha nga tendeliwi vhone vha tshi kha ḓi ri tsho be shango ndi matakadza. Kha ri yo livhuwa ipfi ḽi matsheloni hano. Mudzimu vho luga, Mudzimu vha re hone. Baba ndi khou livhuwa nzumbululo ngafha ngafha, ndi khou i livhuwa vha tshi khou amba na nṋe ngauri ndi tshifhinga tsho tou ṱanzwa dzinguvho dzashu, ndi tshifhinga tsho ṱanzwa nguvho dza bva tshika uri nṋe ndi kone u tendeliwa, uri ndi kone u yo u vhonala, uri hu kone u vhonala vhone nga kha nṋe. Mudzimu wanga kha vha ri tendele ri vhe zwishumiswa zwavho, shango ḽi ḓivhe ngoho nga kha riṋe. Mudzimu kha vha thathe mbilu yanga matsheloni hanoni, kha vha thathe mbilu ya uḽa mufunzi, kha vha thathe mbilu ya uḽa mufumakadzi, kha vha thathe mbilu ya uḽa munna. Ndi hanedzana na mimuya yo bvaho fulo zwino ine khou nyanga u kanganyisa ipfi heḽi ḽo bvaho uri ḽi sa swike vhathuni. Ndi ḽi fara nda ḽi vhofha nga dzina ḽa Yesu, nda ri u pfala Jesu, u pfala Jesu, u pfala Jesu, pfala Jesu, dzina ḽa Yesu Kristo. Kha u ṋa ḽo hula vhone nṋe ri ṱukufhala. Amen.